Perubahan cuaca kadang membuat siapa saja gampang sakit tenggorokan. Adapun salah satu penyebab yang sering menyebabkan sakit tenggorokan adalah polusi udara. Bagi Anda yang sedang mengalami sakit tenggorokan, tidak ada salahnya jika mencoba obat rumahan yang bisa dibuat sendiri di rumah. Inilah 6 jenis obat rumahan untuk sakit tenggorokan. Pertama, teh kamomin. Jika Anda sedang mencari cara menghilangkan sakit tenggorokan secara alami, bisa mencoba minum teh kamomin. Mengandung sifat antiinflamasi dan antioksidan yang membantu mengurangi pembengkakan serta kemerahan. Jadi, meminum teh kamomil dapat membantu memperbaiki jaringan dan memberikan efek antispasmodik yang mengurangi batuk dan sakit tenggorokan. Kedua, kapulaga hitam. Kapulaga hitam telah lama menjadi bagian pengobatan kuno Tiongkok dan India karena di dalamnya mengandung sifat antiinflamasi yang membantu mengatasi masalah tenggorokan. Meskipun obat rumahan ini efektif untuk mengatasi sakit tenggorokan, tapi obat ini dapat menyebabkan reaksi alergi pada beberapa orang. Jadi, pastikan Anda melakukan tes sebelum mengonsumsi kapulaga hitam untuk menyembuhkan sakit tenggorokan. Ketiga, susu kunyit. Mungkin sebagian orang meminum minuman panas ini untuk mengatasi batuk atau sakit tenggorokan saat masih kecil, dan sudah dikenal bahwa obat rumahan ini benar-benar ampuh. Berkat sifat antiinflamasinya, susu kunyit membantu menyembuhkan infeksi di tenggorokan dan meringankan rasa sakit di tenggorokan. Keempat, teh peppermint. Teh peppermint adalah salah satu minuman paling sehat yang harus disertakan saat diet. Dengan meningkatnya polusi udara, sangat penting untuk minum dan memasukkan minuman sehat ke dalam asupan sehari-hari. Teh peppermint mengandung mentol, yaitu dekongestan alami yang membantu membuka saluran udara dan meredakan tenggorokan gatal. Khasiat dari teh ini membantu penyembuhan serta meredakan sakit tenggorokan secara instan. Kelima, madu dan jahe. Baik sedang batuk atau sakit tenggorokan, bisa mencoba minum air panas dengan jahe dan madu. Keduanya memiliki sifat antimikroba yang bekerja lebih efektif jika dikonsumsi bersamaan. Kita bahkan bisa menambahkan sejumput lada hitam untuk mendapatkan manfaat tambahan. Campuran semua bahan tersebut ditambah segelas air panas dapat membantu menghilangkan sakit tenggorokan dalam waktu singkat. Keenam, cengkeh. Salah satu pengobatan alami yang paling populer untuk sakit tenggorokan adalah cengkeh. Ambil seiris cengkeh dan sedikit garam batu, lalu konsumsi keduanya secara bersamaan. Cengkeh mengandung antioksidan dan antiinflamasi yang membantu mengurangi rasa sakit dan bengkak di tenggorokan. Karena campuran ini juga membantu meringankan peradangan, obat rumahan ini akan membantu menghilangkan segala jenis iritasi tenggorokan dengan cepat. Itulah 6 jenis obat rumahan untuk sakit tenggorokan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa support Sobat Sehat untuk mendapatkan konten-konten seputar kesehatan lainnya. Terima kasih.